Binian kada sopan lagi menawarkan apam. Kalau apam wadai kada masalah. Ini amunnya apam berabai kan halal guru. Ini apam berumbai guru. Susah ini. Apam berumbai ini. Kalau jalan menuju Kapuntik ini berlobang-lobang itu berbahaya sebenarnya. Makanya mudahan pemerintah mendengar ini supaya diaspal ini supaya licin nih. Jalan yang berlobang itu berbahaya. Tapi lebih berbahaya lagi lobang yang berjalan. Bahaya itu. Itu fitnah akhir zaman ma'asyiral hadirin. Kada tahu di Habib, kada tahu di Tuan Guru, kada tahu di siapa, orang disambati. Itu TikTok. Lebih mending Instagram. Instagram masih ada filter. Kalau TikTok terlalu bebas. Bebas orang hendak bahasa sambat macam-macam. Kada seikung berdua pian nang gara-gara TikTok itu cerai rumah tangga. Kada seikung berdua gara-garanya nyambini ketujuh men-scroll TikTok. Itihi TikTok taguk pandir TikTok sarak lawan laki. Kan bungol kayak itu. Nang ketujuh maulah orang sarak berumah tangga tuh nama setannya Dasim. Dasim itu setan, ngaran setan. Si Dasim ini gawiannya meolah orang dua laki bini bakal lahi supaya cerai. Tapi wayah ini nama olah cerai itu TikTok. Berarti hantunya tuh TikTok. Si Dasim tuh TikTok. Itu wayah ini. Banyak ibu-ibu gawian kita nih banyak. Tuh tasbih ada dikatek. Tuh Quran ada dibaca. Tuh dalail ada dibaca tunggal dikitan. Nih HP aja dikulai. Ada nang balaki lawan HP. Kada tahu di laki lagi laki cungkong dihiga ya kada tahu. Itu balaki lawan HP ngarannya selingkuh lawan HP. Laki diapai laki oh. Dipikirakan sambil binian penanganga aja gawian. Laki dihiga HP dipicek. Mana adab lawan laki itu mana? Itu perhatikan itu bujur-bujur. Ada jamnya mecek HP itu, ada jamnya, ada waktunya. Saatnya berhadapan lawan laki, oh ini tugasku sebagai bini melayani laki. Stop mecek HP. Ada tugas lawan anak, stop mecek HP. Lawan anak pula. Kayak itu orang, nah ini kada HP dikulai. Kayak itu bang. Han orang wah ini pian. Orang wah ini itu lapah bener. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif serta para tuan-tuan guru, para alim, para asatidzah, bil khusus yang kita muliakan sahibul majlis Guru Mahmuddin, juga ada Guru Mubarak dan guru-guru yang lain, serta yang kita hormati tutuha-tutuha masyarakat, hadirin hadirat, yang mudah-mudahan semuanya dapat rahmat yang banyak dari Allah, dan mudahan kehadiran kita jadi penyebab Allah hapuskan dosa-dosa kita dan menjadi wasilah Allah percepat qabulnya hajat-hajat kita. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Hidup di dunia ini kita perlu pandai membaca situasi dan kondisi zaman, yang mana saat ini kita hidup berbeda dengan zaman bahari. Mungkin zaman bahari itu orang-orang
lebih banyak kesempatan berbuat baiknya dan lebih sedikit kesempatan berbuat jeleknya. Dan mungkin orang-orang bahari itu mereka lebih banyak berinteraksi dengan Al-Quran, lebih banyak berinteraksi dengan ulama-ulama. Setelah berpindah zaman ke zaman, ternyata makin kita lihat manusia ini makin jauh dari yang dikehendaki oleh agama. Amunnya bahari itulah saban maghrib kakanakan tuh bila hendak maghrib turunan kalanggar imbah itu mangajian, hibak rumah mangajian. Apalagi malam Jumat itu rame kampung, sebelah sini baca kahfi, sebelah sana baca ad-dukhan, sebelah sana baca yasin, waqiah, tabarok dan lain-lain. Itu bahari. Setelah masuk listrik ke desa terjadilah perubahan yang luar biasa. Imbah listrik masuk ada TV masuk. Mbah TV mulai TV kada bawarna, TV hitam putih sampai TV bakalir. Artilah TV bakalir. Kalir itu asalnya dari bahasa Inggris color. Cuma orang kampung kada bisa nyambat lalu kalir. Asalnya color. Artinya TV pakai warna. Lalu orang kampung nyambat TV bakalir, TV bakaler, kayak itu harusnya. Bujuran, tahun ini orang Tuhan ada percaya. Masuk TV bakalir, tambah rame, tambah mau alam nih. Tapi di zaman TV itu anak-anak dan masyarakat ini masih kawa diarahkan. Nang paling parah itu ketika masuk zaman HP, mulai HP simin bahari, nang tililit ntar, sampai HP Nokia nang kada bawarna 1011 kah, 1112 kah, 1110. Nah, embah itu Nokianya bawarna, tuh rame dah, alam ini tambah rusak dah. Karena waktu zaman SMS-an bisa, itu pintu perselingkuhan terbuka lebar sudah. Buktinya ada lagu bang SMS siapa ini bang, bang bilangnya pakai sayang-sayang. Itu di SMS, kada ada melihat orangnya. Lalu masuk HP lalu masuk bahari HP bakamira pulang tambah camoh. Napa tambah camohnya? Kawan melihat video-video nang kada baik. Nah macam-macam tuh bahari orang hendak melihat video nang kada baik tuh menyiwa kaset CD-nya. Tugin di malam pengantinan bahari bila jam tengah malam ada nang berputar film bulu udah. Bahari kakanakan ya berjauhan ya ini film orang tuha. Hakon haji jam 2an nang riah babunyi. Sebelum mengawahan deh itu orang ditonton bahari ya, bahari nyanyok tuh sudah tak masuk ke HP tambah nyanyok lagi, tambah wayah ini HP tambah canggih, tambah harat saraba macam kawa video call kawa lakiannya di sini biniannya di sana kawa melihat tambah camuh lagi. Nah maka dari itu kita ini ma'asyiral hadirin hidup di zaman fitnah zaman yang sangat besar. Fitnah zaman yang sangat besar. Sampai disebutkan fitnah zaman akhir itu banyak orang-orang di zaman akhir yang dipentingkan hanya perut. Ahammuhum butunuhum. Yang mereka pentingkan itu adalah perut mereka. Kayak apa caranya perut tuh beisi. Kada peduli nang masuk tuh halal ke syubhat ke haram kada penting, nang penting kanyang. Itu orang wahini. Karena yang mereka pentingkan itu perut. Nya kada penting lagi halal haram asal perut beisi. Itu orang wahini. Kalau orang bahari paling anti sudah.
Orang bahari itu bila sudah urusan berusaha mun kikiraan duitnya kada halal, tinggalkan orang. Itu orang bahari. Aduh ini kada, yang penting banyak berduit. Masalah halal haram tuh kada jadi urusan. Itu wajah ini. Karena mereka mementingkan perut mereka. Kemana-mana parut aja dibawa. Ya, itu kawan ninggal bang. Maksudnya tuh selalu mementingkan isi parut nih nah. Kadang-kadang perut ini masih kenyang loh, masih kenyang tapi tetap dipaksa untuk diisi. Kadang-kadang kita nih ungah masalah makan aja agak benar muha, harus mengetek di kafe ano, harus duduk di mall ano makan. Padahal ketika makan mana ada tuntong, tabuang sia-sia. Banyak tuh orang wahini nang itu bunyi makan aja bagak terus. Karena mereka mementingkan isi perut, hammuhum butunuhum. Termasuk yang lebih parah di zaman ini apa? Dinuhum dinaruhum. Agama mereka adalah duit. Agama kada jalan bila kada ada duit. Patokannya pakai duit. Paling rendah benar pian, paling rendah benar. Orang di kampung kematian. Jur orang ikam lah menyembahyangkan orang mati di situ. Kade jisiden. Jurang napa maka kade. Dede dapat amplok aku aja. Kenapa menyembahyangkan orang mati maka berharap amplop? Sedangkan itu ladang pahala nang gonol, nang kada kawa didapat di lain waktu. Kenapa orang nyembahyangkan orang mati itu dapat pahala 1 kirot? 1 kirot lebih ganal daripada gunung Uhud. Apalagi sawat 4 mengantarkan ke liang lahat dapat 2 kirot, hanya bisa didapat saat itu. Kenapa ukurannya amplop? Bila amplop kadada 4 nyembahyangkan, kan aneh nih ngarannya. Ini namanya dinuhum dinaruhum. Agama mereka tuh ukurannya duit. Kalau kita alhamdulillah bila kematian rajin di kampung, asal kita ada jadi kampung, artinya orang bepadah kakada bila kita dengar pengumuman datang tak ada orang kematian. Kayak itu kita rukun tetangga. Kita kan pacang mati kayaknya. Amun ada orang mati nang diharap amplok, dia amplok busiah seorang mati pas kada kau mau amploki orang ya pak. Dadalan nyembahyangkan. Nah, makanya jangan kayak itu. Itu di akhir zaman masyarul hadirin. Belum lagi fitnah-fitnah yang merajalela, ampun maaf kepada para pendakwah yang mereka mengukur ukuran dakwah mereka selalu dengan duit. Wani piro? Berapa wani jar? Munnya mau undang aku ceramah berapa wani? Masa kayak itu kada beadabnya pahlawan Rasulullah. Ilmu tuh di mana mau ambil? Datangnya daripada Nabi Muhammad, ittabi'u man la yas'alukum alaihi ajra. Nabi Muhammad tuh seperti itu, Nabi tidak mengharap apa-apa. Tapi kok tiba-tiba ketika dipinta memberi nasihat, memberi tausiah, ketika dipinta oleh orang tiba-tiba berpandir wani berapa? Jangan seperti itu. Makanya kita diajarkan selalu dan tuh rancak dibulik-buliki sebagai pengingat gasan ulun, gasan pian semuanya. La nas'al wala narud wala naddakhir. Jangan minta, jangan menolak, jangan menumpuk. Itu prinsip itu. Meminta ada boleh, menolak ada boleh juga. Mau orang memberi sambut, ya, orang kada memberi ada ngejar luput itu ngarannya mah harap. Orang memberi sambut aja. Karena bila sudah banyak artinya jangan ditumpuk sampai waktunya berzakat, keluarkan zakatnya. Waktunya sedekah, sedekahkan. Kayak itu tuh harusnya tak. Jadi kita ini hidup di zaman akhir di mana kita saat ini sulit untuk beramalan ma'asyiral hadirin. Maka amalan-amalan di akhir zaman ini yang paling disarankan adalah amalan nang gawiannya singkat, gawiannya kada uyuh tapi pahalanya ganal. Itu yang kita cari. Nang kayak hadir majelis ilmu nih. Hadir majelis ilmu ini kan gawiannya nyaman. Baudu kada baudu kada jadi masalah. Baudu bagus, kada baudu ya kada apa-apa. Duduk di majelis sambil mengantuk ya biasa. Kada jadi masalah. Duduk mendengari tuan guru baca ramah, mendengari tuan guru baca kitab.
Sampai disebutkan oleh baginda Nabi apa? Ya bena Mas'ud, ketika Nabi bepandir wan ibn Mas'ud, ya bena Mas'ud, julusuka sa'atan fi majlisil ilmi la tamassu qalaman wa la taktubu harfan khairun laka min idki alfi raqabatin. Wahai ibn Mas'ud, ikam duduk di majelis ilmu satu mat kada mencapai pulpen, kada menulis satu huruf pun, itu lebih baik bagi ikam daripada memerdekakan budak 1000 ikong. Wa nadharuka ila wajhil alim, dan ikam mencangangi muha orang alim, khairun laka min alfi farasin tasaddaqta biha fi sabilillah, lebih baik bagi ikam daripada menyumbang 1000 ikung kuda untuk di jalan Allah. Gawiannya nyaman, tinggal berduduk dengari. Takana sambil mengantok sih din, teguring, tebangon, kena pulang ambil berdengar nih. Nyaman loh gawiannya. Mana kipas angin ada, mun bahari orang ke majelis ta'lim pakai papat aja. Tahu lah papat, kipas tangan. Nang mbak anyam tuh papat, ke Amerika luan nyambat. Nah, ada lokon nang mbak anyam dari Purun kah? Purun. Nah, papat. Bahari gitu orang, nah makanya orang bahari dada nang setroknya. Wah ini kipas angin nang setrok. Orang bahari tangan bergerak leh, bergerak. Ada wah ini kita kada tapi banyak bergerak lalu setrok macam-macam jadinya. Apalagi pikiran camuh makin setrok lagi pian. Nah, pikiran ini bilanya camuh bahaya pian. Nah makanya duduk di majelis ilmu nih untung benar pian. Berikutnya amalan yang bagus di akhir zaman ini digawin apa? Naum, guring. Kenapa guru? Guring maka baik di akhir zaman, lebih baik guring ketimbang apabila kita nih bangun kita pasti tagawi maksiat. Berarti guring kita tuh menyelamatkan daripada kemaksiatan, lebih baik. Maka kalau kita melihat-lihat nih, amun kita nih kada guring, batamuan orang tagawi dosa, siapa-siapakah dikuyak. Kada tatamu orang HP nang dibuka, bali lihat nang kada baik, men-scroll TikTok macam-macam kada tahu di Habib, kada tahu di tuan guru, kada tahu di siapa, orang disambati. Itu TikTok. Lebih mending Instagram masih ada filter. Kalau TikTok terlalu bebas orang hendak bahasa sambat macam-macam. Kada seikung berdua pian nang gara-gara TikTok itu cerai rumah tangga. Kada seikung berdua gara-garanya nyambini ketujuh men-scroll TikTok, itihi TikTok, taguk pandir TikTok, sarak lawan laki, kan bungol kayak itu. Nang ketujuh maulah orang sarak berumah tangga tuh nama setannya Dasim. Dasim itu setan, ngaran setan. Si Dasim ini gawiannya meolah orang dua laki bini bakal lahi supaya cerai. Tapi wayah ini nama olah cerai itu TikTok. Berarti hantunya tuh TikTok. Si Dasim tuh TikTok. Itu wayah ini. Banyak ibu-ibu gawian kita nih banyak. Tuh tasbih ada dikatek, tuh Quran ada dibaca, tuh dalail ada dibaca, tunggal dikitan. Nih HP aja dikulai. Ada nang balaki lawan HP. Kada tahu di laki lagi cungkong dihiga ya kada tahu. Itu balakiwan HP ngarannya selingkuh lawan HP, laki diapai laki dipikirakan sambil binian penangang aja gawian. Laki dihiga HP dipicek, mana adab lawan laki itu mana? Itu perhatikan itu bujur-bujur. Ada jamnya mecek HP itu, ada jamnya, ada waktunya. Saatnya berhadapan lawan laki, ini tugasku sebagai bini melayani laki. Stop mecek HP. Ada tugas lawan anak, stop becek HP, lawan anak pula. Kayak itu orang, ini kada HP dikulai. Kayak itu bang. Han orang wah ini pian, orang wah ini tuh lapah bener. Makanya lamunnya bangunnya kita ini maulah maksiat, lebih baik guring. Guring yang menyelamatkan kita daripada maksiat itu lebih baik ketimbang kita bangun tapi maksiat. Lebih baik di akhir zaman ini ulun rasa. Ya misalnya kita nih
tambah banyak guring, insya Allah lebih selamat. Nah, cuman walaupun kita faham hukum dalam agama kita terlalu banyak guring itu makruh, memang. Lagi puasa terlalu banyak guring makruh, memang. Tapi kalau guring kita dasar tujuannya niat kita untuk menghindarkan diri daripada maksiat, itu lebih baik ketimbang kita bangun. Nah, itu ma'asyiral hadirin. Kemudian di akhir zaman ini problematika kita yang paling parah itu disabdakan oleh baginda Nabi. Kata baginda Nabi, ma taraktu ba'di fitnatan hiya adarru 'alar rijal minan nisa. Ya Nabi, ma taraktu ba'di, tidaklah aku meninggalkan sesudah aku fitnatan, akan satu fitnah, akan satu ujian, hiya adarru 'alar rijal, yang lebih memudaratkan terhadap lalakian minan nisa, daripada bibinian. Artinya fitnah di akhir zaman sepeninggal Nabi Muhammad nang paling berbahaya bagi lalakian adalah bibinian. Maka zaman kita nih biniannya banyak. Hari ini jenah lihat, mana ada lakiannya nang kakak ini ha? Biniannya nate bambur. Kabar banyakan binian. Ini wajah ini. Kabar banyakan binian. Lalu di akhir zaman ini fitnah nang paling ganal, fitnah bibinian. Kalau syaitan tuh lah tipu dayanya itu disifatkan oleh Allah, inna kaida syaitani kana dha'ifa. Tipu daya syaitan itu sebenarnya lemah, jar Tuhan. Tapi ketika Allah mengomentari cerita bibinian di cerita Nabi Yusuf itu, sampai Allah mengatakan inna kaida kunna azim. Tipu daya bibinian itu besar benar. Ini nang banyak maulah lalakian KO di akhir zaman. Apa KO-nya lalakian di akhir zaman? Gara-gara bibinian. Maka sesuai di akhir zaman wayah ini, Jibril itu turun mencabut sifat malu daripada bibinian. Nang ujar malaikat Jibril, arfa'ul haya'a minan nisa, aku mengangkat sifat malu daripada bibinian. Karena bibiniannya kada tahu disupan, akhirnya lalakian banyak kena fitnah bibinian. Apa fitnahnya? Ya banyak, ada yang terjatuh dalam zina, wal'iyadu billahi min dhalik. Terjatuh dalam zina. Binian kada supan lagi menawarakan apam. Kalau apam wadai kada masalah. Ini amunnya apam berabai kan halal guru. Ini apam berumbai guru. Susah ini. Apam berumbai ini. Kalau jalan menuju Kapuntik ini berlobang-lobang itu berbahaya sebenarnya. Makanya mudahan pemerintah mendengar ini supaya diaspal ini, supaya licin nih. Jalan yang berlobang itu berbahaya, tapi lebih berbahaya lagi lobang yang berjalan. Bahaya itu. Itu fitnah akhir zaman, ma'asyiral hadirin. Fitnah akhir zaman seperti itu. Tambah akhir zaman ini otak kaum muslimin itu dicuci. Dicuci pakai apa? Dicuci oleh pemahaman-pemahaman mereka yang benci terhadap orang kawin. Oke, kawin satu kada apa-apa, tapi kalau sudah kawin dua itu dibenci. Apalagi orang kawin tiga dibenci, kawin empat tambah dibenci. Yang menanamkan itu, memprovokatori itu, memprovokasi itu mereka-mereka yang benci dengan aturan Islam. Islam nama atur, tapi diulah seakan-akan jijik dan kotor di mata masyarakat. Tapi apabila ada orang pacaran, ada orang selingkuh, ada orang menjablay, ada orang kumpul kebo, masyarakat welcome. Masyarakat kayaknya kada mau tahu, biar inya aja, inya jual nama gue dosa, kan bungol pandir nang itu. Tapi bila sudah ada orang babini, bila sudah ada orang kawin, hamuk menyembati. Dasar kada pintar nih aja, nang ada pintar tuh nyawa aja sih den. Kan ini akhir zaman, masyarul hadirin. Yang halal dipermasalahkan, yang haram kenapa welcome? Yang haram kenapa kada dipermasalahkan?
di akhir zaman. Jadi akhirnya, ampun maaf Bu, ampun maaf, ulun memang tidak menyuruhkan pian masalah itu. Kalau laki pian memang kada mampu, ya jangan berpoligami, jangan hendak babini banyak, kasihan laki pian nanggung dosa tanggung jawab berat. Tapi mun ada orang menggawi jangan disambati, karena ini halal, daripada nang melihat laki maantoy di warung jablay. Itu parah nih tuh, itu parah itu. Bahkan boy ada bibinian nang saking kurang ajarnya nih muntong, saking kurang ajarnya muntong bibinian. Aku jar guru wajar hakon laki konukar lawan lahong daripada nya babini basa. Kan bungol nih nek. Bibini nak ini bungol karena di mana andak iman tuh di mana nih, otak dipakai, akal dipakai, iman tuh di mana, maka sampai bapandir kayak itu berarti hakon laki bezina ketimbang laki kawin halal. Itu banyak tuh orang weh ini anti benar kayak itu. Makanya bibinian ini fitnah besar. Kalaupun bibinian tuh sudah diambil jadi bini oleh kita, tambah pulang lalaki aneh fitnah juga gasan kita jadi laki. Mak kita diuji loh bila bisi bini itu kayak apa mendidik bini supaya mau sembahyang. Ya ada binian tuh nak ada masih bisa ya ku sembahyang kena aja seharian dah bersembahyangan. Ini fitnah gasan lakinya, ujian gasan lakinya. Dan ini tanggung jawab laki anak kita. Makanya jangan hendak sing bini-bini. Tanggung jawab tuh dipikirkan, jangan bapak kok pagelangan ganal butuh ganal kawin. Bapak kok nak kakak itu aja. Nah apa bampek? Orang hendak kawin tuh bailmu, jangan bapak kok duit ada pagelangan ganal, sadang borok salawar kuitan. Jangan nangka itu aja, dikaji ilmunya. Ikam bisi bini itu lelaki aneh mendidik kan bini. Bini kada sembahyang, ikam madahi kada? Bini membuka aurat, ikam melarang kada? Bila kada tuh berarti ikam dayus ngarannya. La yadkhulul jannata dayus ya Nabi. Kada pacang masuk sorga lalakian jadi dayus. Bahkan nyalaki na menyuruh bininya, jangan bakar udung jar. Jelek ikam tuh bakar udung, tuha bener muha. Nyalaki na mencela itu laki-laki dayus. Laki-laki nang kada kawa masuk sorga. Kada kawa masuk sorga. Bini disuruhnya mau umbar aurat kayak apa kisahnya itu? Apalagi bakorinah bini disuruh berjual apam, makinnya bungol sama sekali. Anak pakah di palatar tuh. Nah kayak itu boy, fitnah legasan lalakian ini bibinian luar biasa. Tambah di akhir zaman nih Bapak Ibu yang ulun soroti di zaman ini, bibinian itu kayaknya kadada lagi merasa takutan minta cerai dengan laki. Padahal ibu-ibu ketika pian bapak dah ceraikan aku, itu dosa pian kenal bener dosanya. Binian minta cerai itu alasannya apa? Opo alasannya? Alasannya opo? Minta cerai. Alasannya opo? Apa alasannya? Bibinian wah ini kayaknya bangga, apalagi sudah dapat akta cerai. Wah, langsung pamer di TikTok bejugit-jugit. Madahakan aku nih balu. Kayak itulah. Mama minta cerai lawan laki. Apa alasannya minta cerai itu apa? Pian buai bakalahi lawan laki, itu dosanya sing ganalan. Mangancangi laki dosanya ganal bener. Laki pian itu pemimpin, laki pian itu imam, hargai kepemimpinannya dalam rumah tangga. Makanya tuh kalau hendak disimpulkan Bapak Ibu sekalian, sebenarnya laki-laki ini makhluk yang paling terzolimi ada di muka bumi. Siapa yang menzolimi? Bibinian yang menzolimi lelakian itu. Merasa muhata rame. Han, kenapa? Sebenarnya yang terzolimi itu paling banyak lalakian. Tapi kenapa lalaki itu bisa bertahan? Kenapa lalaki itu bisa bertahan?
karena inya sayang lan buhan pian. Kalau pian hendak betakon siapa yang paling sayang di antara laki atau bini yang menyayangi, tak sayang laki lawan bini pada pian menyayangi laki. Tapi tidak semua wanita memahami hal seperti itu. Dasar bujur juga. Amun sudah biniannya pina sakit hati lalu gegerunom aja. Napa-napa, padahal laki itu sudah nukarakan ini, nukarakan itu, bentuk sayangnya tuh inya ungkapakan. Tapi karena bila ada tapahwal binian tuh menggerunom tak. Jadi sebenarnya nang rancak minik, rancak sakit kepala, rancak kepikiran, belakang tuh rasa ditusuk pakai kapak, pakai parang, pakai celurit, pakai silet. Itu lalakian menyandang, tapi lalakian tetap tampil biasa-biasa saja. Lakian nih banyak membawa beban, tapi tetap tak kureheng boy. Belakang kami ini dicucuk pakai belati, ditimpas pakai parang, ditungkih pakai kapak, disilet pulang, banyak beban. Tapi kami bila datang ke hadapan bini, kami tetap pakai kureheng, kureheng je, biasa. Padahal beban berat di luar tuh berat masalah, naik ke rumah tambah masalah. Karena bini mama mai, tapi laki itu tetap ranai. Kada ada laki na saking maunya nek ikam ku ceraikan, dah ada. Kalaupun ada laki-laki yang sangat gampang memainkan cerai, itu laki-laki yang sedikit ada gangguan di otaknya. Makanya Allah meletakkan hak talak itu di lalakian, Bapak Ibu. Lalakian haja nang kawa manalak bini, karena Allah faham lakian itu akalnya panjang dan inya bisa meredam amarahnya. Tapi kalau binian kada kawa diandaki hak talak, ulun jakanya binian yang diandaki Tuhan hak talak, ulun yakin laki 2 kali sehari kena talak. Coba bian bakal lahi subuh ku talak abahnya bian ja, nah hamjanya laki karena malam bakal lahi pulang ku talak pulang 2 deh jatuh. Satu matnya mbah kawin talak 3 selesai ya. Tapi Allah meletakkan talak itu hanya pada laki-laki, karena laki-laki ini otaknya berpikir panjang. Ya itu nya mikirkan, oh ini masalah biniku nang kayak ini, dia makan naik dulu meredam amarah. Ini dasarnya bibinian tuh lagi sangit dasarnya maka buaya bibinian ini bila sangit utak tuh pumput, artilah pumput. Amun lalakian nih buaya sangit palingnya berokok, nah japulnya berokok kayak itu nah menghilangkan mauknya nih. Tapi kalau binian bilanya bemamai otaknya tuh liwar pumputnya, sampai akal hendak bepandir tuh kada nyambung lagi, layau ke situ kamari pandirnya. Itu binian tak, itu ini akalnya pumput sama sekali dah. Ya mun istilah kasalnya kada pintar lagi, kada pintar tuh masih halus, istilahnya bilanya lagi bemama itu bungol sudahnya tuh. Hakon aja piring ditawakakan, napa haber kena tuntong bapacahan piring milih ya. Coba pikirkan, jaka jangan ditawak, apa tadi manawak, mbahnya milihin aja bagamatan. Aw, tangan luka berdarah pulang, siapa nyuruh bata tawak tadi? Ada nang sampai kaca nang dipacah, kaca nang di muka toh dipacah, ada nang lawang nang ditimpas pakai kapak. Rakai awak berduit kan tapi ada. Makanya bepintar-pintar hidup tuh pintar-pintar. Mun laki ada disayangi, dan jangan sampai menuduh taruh lawan laki itu. Laki itu sebenarnya sayang, tapi kadang mereka belum mampu menumpahkan rasa sayang itu lawan pian. Laki itu hendak bininya ba emas jo, cuma nukarakan kada kawa. Sayang sebenarnya, makanya pian tuh jaga dengarlah talinga. Jaga hati laki pian, jangan pian bandingkan laki pian dengan laki orang. Sakit hati itu kada dihargainya jadi pemimpin. Ini bibinian bisa benar membanding laki wan orang lain. To nale hati laki si anoto ja. To hanyar no karakan bininya PCX nah hanyar. Pian apa? Adalah soal no karakan ulun PCX. Jeh laki bisi sugun tuh gin syukur.
Sugun dilawan. Sugun tuh pernah jaya pada masanya. Apa? Jangan macam-macam. Jadinya laki Sugun gin untung. Kado jar. Parai lalu nenjadul itu aja. Kada pede aku mau saruan. Mbah jadinya laki saruan tuh bapi ceek ke Sugun sama pada sampai. Jujur aja sama pada sampai aja. Cuman no, orang wahini nangka itu penampilan. Kan bila mau pian bisi bini nang mengikuti zaman itu pacang minek dah kepala. Minek kepala lakiannya nih. Jangan bolah menyamakan laki lawan laki orang tuh demau gitu, bibinian de boleh gitu. Ada boleh. Laki seorang aja. Jangan nyamakan mon laki orang. Nyamannya aja tuh laki si anu tuh jar. Setiap ada kelebihan pasti ada kekurangan. Mungkin laki si anu tuh inya berduit. Mungkin tapi nang ininya lentok nah. Ada laki seorang duit kada tapi ada tapi caget terus. Hah? Itu barang manangnya apa? Amban ini baharga pada nginto tahu lah. Biar artinya sugih nang behimah-himbat mung ini kada caget napa? Ayo ambil binian ulun batakon nah. Ada lalakian ngininya lentok tapi baduit, lawan kada tapi baduit ngininya caget terus hakon nang mana? Hakon nang mana? Yalah pilihan tuh ada nang kananya. Nang kami kehendaki guru yang ngintonya caget baduit banyak. Moha. Nyaman bener. Bapak. Ndak keduanya jar nyaman bener moha. Mun kahandak tuh biniannya kada kisah habisi laki itu mana bungas, mana alim, mana sugih, pangajungan, paanakan, bolang yala banihnya subur maksudnya. Kahandak tuh kayak itu pang pamahaman lawan bini. Bahalat sehari nukarakan emas. Yala kena saat tengah bulan ganti mobil. Kahandak mahayal itu sampai mati. Mana kawa hidup nang kayak itu ada kawa pasti ada kelebihan ada kekurangan pasti dah nang kayak itu boy. Ya Allah, jadi hidup tuh boy berpikir-pikir ya sambil lapah. Kami lalakian ini lapah sebenarnya. Kalau kami ditawari sebenarnya hakon lebih menetap di dunia ini apa lebih memilih istirahat di liang lahat? Kalau melihat dunia seperti ini, kami lebih senang istirahat di liang lahat. Biarlah istri menjadi janda, tidak jadi masalah. Yalah, daripada jalakiannya mau bini dididik kada maasi, dipadahi menjawab. Karena bila ada mbak apa-apa lawan laki, kada kisah mengancang. Kayak itulah jadi bini. Jangan ayo cetak diri pian jadi wanita solehah. Ada orang batakon, guru jarang. Apa ciri wanita solehah itu guru? Ciri wanita solehah itu cuma satu aja. Kalau satu ini kawa diaplikasikan pada diri wanita pasti solehah. Apa itu? Sabar. Kalau binian tuh kawa sabar, solehah pasti. Sabar menggawi taat, sabar melayani laki, sabar maharagu anak, sabar itu, sabar ini. Bila kawa sabar tuh pasti solehah. Kayak apa aja lakinya kada apa-apa pian kayak itu inggih ulun sabar aja kawan yang itu salehah tak. Tapi tidak bagi wanita-wanita yang biasanya menjawab muntah lalu sabar guru aja di bibinian bunguli lakian ujar. Kada ada nangka itu intinya sabar tuh di pian. Kada ada laki hendak membunguli bini itu kada ada guru aja nak ada tuh sapaleh. Kada kawa dipungkiri bang dasar ada lakian yang membungulani bini sertifikat bini lah digadaikan apa-apakah itu kan laki membungulani bini. Nah tapi kan kebanyakannya apa kadada membungulani itu niat dasar hendak menghimungi bini itu makanya boypen harus sabar bolah bo belajar sabar sabar jangan sini gen yang disampaikan entar elana bapal nih lagi ya Allah lapah awak
hendak asa kumpul ulun hendak asa kumpul. Nah, jangan sini lah nanti sampaikan. Jadi kesimpulannya di akhir zaman ini pintar-pintar kita mencari celah untuk beribadat. Itu tah hadir majelis ilmu, bila asa pacang bermaksiat bawa guring. Nah kayak itu pang bila laki memadahi inggih pun aja biniannya. Kawan syuting lagi diingatakan nih, hidup tuh jangan terlalu di medsos berdiam. Belajar pang di alam nyata hidup, jangan di alam gaib terus berdiam. Karena di alam gaib tuh ada beritaan baik lah, hati-hati bisa nyanyok toh gara-gara medsos rumah tangga hampir pecah, rumah tangga bercerai gara-gara medsos. Hati-hati toh dijaga bujur-bujur lah, dijaga bujur-bujur. Nama jadi tuan guru nih sudah ada kisah dah disambati orang Habib mintu juga. Wah ini jadi huhulutan sudah. Jadi nang huhulutan orang, Habib dihuluti orang, tuan guru dihuluti orang. Ngapa-ngapakah ada taruh salahnya nang bujur tuh buhannya tuh bang dah. Itu tak inya bang paling alim dah, nalain salah beritaan. Nah itulah jadi itu aja kesimpulannya. Nama nang pina kurang simpulkan seorang. Itu aja gen. Mudah-mudahan ada barokah dan manfaatnya. Ulun minta rela mun ada salah ada khilaf. Mudah-mudahan kita semuaan hidup berberkat, selamat dunia, selamat akhirat. Hadza minni wa lakum minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa. الحمد لله رب العالمين. اللهم يا عظيم السلطان يا قديم الإحسان يا دائم النعم يا كثير الجود يا واسع العطاء يا خفي اللطف يا جميل الصنع يا حليم لا أجل صل يا ربي على سيدنا محمد وآله وسلم وارض عن الصحابة أجمعين. اللهم لك الحمد شكرا ولك المن فضلا وأنت ربنا حقا ونحن عبيدك أرقا وأنت لم تزل لذلك أهلا يا ميسر كل عسير يا جبر كل كسير يا صاحب كل فريد يا مغني كل فقير ويا مغوي كل ضعيف ويا مامن كل مخيف يسر علينا كل عسير وتيسير عسير عليك يسير. اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير حاجاتنا كثير وأنت عالم بها وخبير. اللهم إنا نخاف منك ونخاف من يخاف منك ونخاف من لا يخاف منك. اللهم بحق من يخاف منك نجنا من لا يخاف منك. اللهم بحق سيدنا محمد احرسنا بعينك التي لا تنام وكنفنا بكنفك الذي لا يرام وارحمنا بقدرتك علينا فلا نهلك وأنت ثقتنا ورجاؤنا. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في الأمر وصحة في الجسد سعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة.